Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu walah. Alhamdulillah, di pagi yang mulia ini kita sudah berada di 11 Oktober 2021, 4 Rabiul Awal 1443. Kita masih bersama Majelis Malaikat bersama surah At-Tin, Tafsir Al-Munir halaman 301 edisi Kuala Lumpur. Insyaallah, kalau bagi yang rajin buka edisi Jakarta 590. Tafsir Al-Munir sudah ada PDF-nya di internet. Senang-senang saja mau mendownload, gratis ya, tinggal bayar internetnya saja. Bukunya tidak payah dibayar. Alhamdulillah, semua yang ada duit, yang ada kemudahan nanti akan ditanya Allah. Tahu nggak ada Tafsir Al-Munir ada di internet? Tahu. Sudah di download? Sudah. Alhamdulillah. Kita masih bersama surah At-Tin yang terdiri pada 8 ayat pendek, jumlah hurufnya 156 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى ونحن على ذلك من الشاهدين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. Demi buah tin dan buah zaitun, demi bukit Turisina, demi negeri Mekah yang aman tentram ini, sungguh kami telah menciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Kemudian kami mengembalikan manusia ke tahap yang paling rendah. Kecuali mereka yang beriman dan beramal saleh, maka bagi mereka tersedia ganjaran yang tak putus. Maka apakah lagi penyebab engkau masih mendustakan agama? Bukankah Allah itu maha bijaksana? Subhanallah. Shadaqallahul azim. Kita pagi ini lanjutkan keterangan. Bismillahirrahmanirrahim. Keterangan ayat nomor 6. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Halaman 301 ya. Di sini dikemukakan hadis riwayat Ahmad, Bukhari dan Ibnu Hibban. Katanya apa? Iza maridal abdu aw safar kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Seperti yang sudah disebutkan sebelum ini, Rasulullah memberi kita galakan dan rangsangan apabila si hamba sakit atau musafir, akan dituliskanlah baginya nilai dan ganjaran seperti keadaan dia tidak musafir dan semasa dia sehat. Ini kan ayat ini menyatakan illal ladzina amanu, kecuali mereka yang beriman dan beramal saleh, maka mereka akan diberi ganjaran yang terus menerus tiada putus. Jadi apa maksudnya antara lain ini? Antara lain maksudnya kalau orang itu sakit, sama ada sakit sementara, kemudian dia sembuh lagi, atau sakitnya sakit di ujung usia, sakit tua, nyanyuk dan lain sebagainya. Orang tuh kalau dia sakit, sebelum sakit dia berbuat taat, pahala ketaatannya terus berjalan terus, artinya tidak putus. Ghairu mamnun, tidak terputus. Ini hebatnya. Jadi apa yang dapat diambil rumusannya di sini? Ya buatlah kebaikan sebanyak-banyaknya waktu sehat. Andai kata sakit, kebaikannya tidak terputus. Subhanallah. Ini hebatnya kurnia Allah ya. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Sungguh Allah itu maha bijaksana, merangsang kita untuk berbuat taat.
Allah itu sudah menjadikan manusia sebaik-baik kejadian. Ada lagi di sini hadis qudsi yang diriwayatkan oleh At-Tabarani. Katanya di sini ini sangat merangsang juga. Wa akhrajat At-Tabarani an Shaddad bin Aus qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul idza btalaitu 'abdan min 'ibadi mu'mina fahamidani ala ma btalaituh fa innahu yaqumu min madji'ihi kayaumi waladathu ummuhu minal khataya wa yaqulu ar-rabb azza wa jalla inni ana qayyadtu 'abdi hadha wa btalaitu fa ajru lahu ma kuntum tujruna lahu qabla dhalik wa huwa hadisun sahih. Firman Allah dalam hadis qudsi, apabila aku menguji si hamba mukmin dengan sakit. Ini cerita orang yang sakit. Sama ada sakitnya kemudian dia sembuh lagi, atau sakitnya sakit tua ya, seperti dikatakan tadi. Apabila Allah menguji hambanya dengan penyakit, lalu dia bertahmid atas ujian tersebut. Syaratnya bertahmid nih. Kalau ditanya orang kalau ada sakit, apa kabar Bu? Alhamdulillah. Apa kabar Pak? Alhamdulillah. Dia akan memuji Allah waktu dia sakit tuh. Jangan mengeluh. Fahamidani katanya. Lalu dia memuji. Di antara doa, termasuk doa qunut yang selalu kita baca ya. Falakal hamdu ala ma qadait. Falakal hamdu ala ma qadait. Engkaulah yang kupuji atas ketentuan qada dan takdirmu ini ya Allah. Kita mesti melihat positifnya. Sudut positifnya ketentuan Allah itu. Apa hikmatnya? Digali hikmatnya, disikapi secara positif. Lalu kita memuji Allah. Falakal hamdu ala ma qadait. Bila orang itu diuji Allah lalu dia bertahmid, fahamidani, dia cakap ala ma ibtalaitu, orang itu memuji Allah atas ujian yang dihadapinya. Apa resultnya? Fa innahu yaqumu min madji'ihi kayaumi waladatuhu ummuh. Dia akan diberi nilai yang tinggi apabila dia sudah sehat, dia akan bersih dari penyakitnya seperti dia baru lahir. Itu satu tuh ya. Orang yang sakit bila diuji lalu dia memuji Allah, dia baca alhamdulillah, berobat juga. Usaha dijalankan tapi kita tetap memuji Allah. Bila orang itu sehat, nanti katanya orang itu akan bersih dari dosanya seperti dia baru lahir. Itu satu tuh. Kemudian ini belum habis ya. Orang itu akan bersih daripada dosanya seperti dia baru lahir. Kemudian Allah mengarahkan malaikat, memerintahkan malaikat, inni ana qayyatu abdi. Allah mengatakan kepada para malaikat, selama ini hambaku ini telah kukekang. Yang biasanya dia pergi masjid, dia tak pergi masjid. Biasa baca Quran, dia tak baca Quran. Biasa qiyamul lail, dia tak qiyamul lail. Biasa bertazkirah, dia tidak bertazkirah. Tergendala. Terganggu semuanya. Allah menyatakan, orang ini sudah kukekang, sudah kuikat selama ini dengan penyakit. Kuuji dia. Tuliskanlah baginya pahala seperti keadaan dia sebelum sakit. Subhanallah. Di sini saja ada dua result ya. Dua keputusan yang hebat yang diberikan Allah kepada orang yang diuji dengan penyakit. Mudah-mudahan kita menyingkapi penyakit dan bala bencana ini dengan positif ya. Kita memuji Allah, kita juga berusaha membaca doa tolak bala. Nah, kita juga meningkatkan rasa kesyukuran kita kepada Allah. Karena kemarin sudah disebut sebab orang itu dibala karena tidak syukur, karena kurang kesyukuran. Sebab orang itu dibala karena tidak tidak memaksimumkan nikmat Allah, tidak mensyukuri nikmat Allah secara maksimum. Ada pula di sini lagi Ibnu Hatim mentakhrijkan hadis pada Ibnu Abbas bahwa beliau menerangkan huraian mengenai ayat ini dengan wajarnya apabila seorang itu semakin tua dan tidak mampu lagi beramal seperti mudanya, maka Allah tuliskan untuknya pahala seperti pahala yang selalu didapatkan pada masa mudanya.
Subhanallah. Ada lagi tambahan dalam halaman 302 edisi Kuala Lumpur ya. Orang itu kalau sudah sakitnya sakit tua, nyanyuk dan lain sebagainya, mudah-mudahan kita dipelihara Allah ya. Maka pahala yang dia buat masa dia sehat sebelum dia nyanyuk, waktu dia normal, dapat baginya. Setengah ahli tafsir berpendapat pula orang mukmin yang bertakwa tidak ditakdirkan berubah semasa tua menjadi nyanyuk. Ini ada pula pendapatnya. Berdasarkan hadis juga. Orang itu kalau dia bertakwa dengan betul katanya, walaupun panjang usianya dia tidak akan nyanyuk. Dalil ini ialah hadis yang ditakhrij oleh Hakim, dianggap sahih oleh Imam Baihaqi juga. Disebutkan siapa yang suka baca Quran, ia tidak akan ditakdirkan nyanyuk. Ada di sini hadisnya ya. Siapa yang baca Quran, dia tidak akan ditakdirkan nyanyuk. Siapa yang baca Quran, dia tidak ditakdirkan nyanyuk. Tidak akan nyanyuk. Maintain saja. Jaga saja baca Quran dengan baik. InsyaAllah Quran itu bila dibaca, seperti yang pernah dulu disebutkan seketika oleh almarhum guru kita, Tuan Syekh Ali Jabir rahimahullah. Orang itu kalau dia baca Quran, katanya bacaan Qurannya akan membaiki sel-sel badannya yang sakit dan rosak. Sampai begitu dikatakannya ya. Jadi logik juga ya, bila orang itu baca Quran, badannya akan stabil sampai ke ujung usia. Insya Allah. Itulah maksud hadis ini. Inilah yang dikuatkan oleh firman Allah tadi, falahum ajrun ghairu mamnun. Mereka akan mendapat ganjaran yang berterusan. Abu Hamid Abd bin Hamid dan Ibnu Jarir juga mentakhrijkan satu hadis yang serupa. Siapa yang menghimpunkan Al-Quran, artinya dia menghafal Quran, dia tidak akan ditakdirkan menjadi nyanyuk. Itu pilihan Allah kepada orang yang ahlullah, orang yang dekat dengan Al-Quran, yang ada Quran di hatinya. Bahkan bukan saja waktu di ujung usia lagi, malah diceritakan juga bila orang itu masuk kubur, juga dalam kubur dia badannya akan utuh. Subhanallah, subhanallah. Dalam cerita ini bukan saja orang yang hafal Quran ya, orang yang mengajar Quran pun begitu juga. Dulu pernah waktu bersama dengan almarhum tuan guru kita, Profesor Dr. Datuk Haji Harundin rahimahullah, pernah dalam sesi keilmuan dengan beliau belajar di Darus Syifa di Bandar Baru Bangi, Selangor. Dia menceritakan ada guru yang mengajar Quran di kampung. Lalu dia meninggal, dikubur, dan setelah berapa tahun kubur itu akan dialihkan karena ada mungkin proyek kerajaan, terpaksa kubur itu digali dan dipindahkan. Ternyata katanya ibu yang guru Al-Quran itu badannya masih biasa, masih fresh, kain kafannya katanya sudah reput, ada telekung ataupun tudung yang selalu digunakannya untuk mengajar. Dia wasiat kepada anaknya sebelum meninggal, nanti selimutkanlah ini tudung ini ke jasad ibu nanti di dalam kubur. Tudung itu yang selalu digunakannya mengajar anak-anak Al-Quran di kampungnya. Tudung itu tidak berubah, tetap awet, tetap biasa saja. Sementara dia punya kain kafan katanya berubahlah. Itu cerita Prof. Harundin rahimahullah. Mudah-mudahan menjadi rangsangan bagi kita ya. Besok lusa kita akan lanjutkan halaman 302. Paragraf yang di bawah sekali, paragraf terakhir. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Untuk penutup kita baca lagi surat ini, mudah-mudahan semakin dibaca semakin bertempat di hati. Di antara message yang pentingnya apa? Orang itu kalau dia semasa sehat dia berbuat taat kepada Allah,
Bila dia sakit, pahalanya jalan terus, tidak dipotong, tidak diputuskan. Kalau dia ditakdirkan dia nyanyuk di ujung usia, sebelum dia nyanyuk dia berbuat taat kepada Allah. Amalan dia sebelum nyanyuk itu, waktu dia sehat dan normal, saat dia sudah nyanyuk, amalan yang dia waktu dia sehat itu tetap dapat sama dia. Itulah maksud surah At-Tin ini. Jadi surah At-Tin ini sepatutnya betul-betul bertempat di hati. Maka bacalah selalu, dengarlah syarahannya, dengarlah tafsirnya dari ulama-ulama kita, dari ustaz-ustaz kita. Jangan pernah bosan. Kemudian bacalah selalu ya. Yang hurufnya terdiri pada 156 huruf. Ada jemaah yang coba dia boleh baca 3 kali dalam seminit ya. Dalam 1 menit dia boleh baca 3 kali surah Tin. Berarti nilainya berapa? Nilainya 4.680 seminit melalui bacaan surah At-Tin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaituni wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم بلى ونحن على ذلك من الشاهدين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا يا كريم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا يا مجيب السائلين وناهر به قلوبنا واشرح به صدورنا يا مجيب السائلين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه اللهم ارفع عنا هذا الوباء اللهم اكشف عنا هذا الوباء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله الذي لا تضيع عنده ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.